I welcome all of you on behalf of the Director, IIM Sciences, Dr. Usman Ghani Saab. And before we begin, let's hear a few verses from the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. Ladies and gentlemen, as you can see displayed in front of you, this is a seminar, an academic seminar, and it's titled Pak-China Friendship and Second Phase of CPEC. This is supposed to be the first seminar in a proposed series of seminars organized by the China Window, the first one here organized in collaboration with IIM Sciences. So we are honored to be, to host and to collaborate for the first one. And the China Window is basically the cultural center of Chinese Cultural Center right here in Peshawar. And CPEC, as you all know, is a framework of regional connectivity. That's what it's hailed as, and its purpose is the enhancement of geographical, cultural, economic, social and academic linkages between these countries. It is perhaps a nice coincidence that I'm wearing red today, which is the color of China, so it's a sign of friendship. The administrator, China Window, will tell us more about the seminar series and the China Window itself, and perhaps CPEC itself. So I'll call first Amjad Aziz Saab to please come forward and apprise us of these concepts. Bismillahirrahmanirrahim. सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा डायरेक्टर IIM साइंसेस प्रोफेसर उस्मान गनी साहब का कि उन्होंने आज की इस सेमिनार में हमारे साथ बहुत ताउन किया, और मैं मशकूर हूँ जनाब जावेद मोहम्मद साहब का जो कि सेक्रेटरी एग्रीकल्चर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, कि आप तशरीफ़ लाए और आज आपसे मुखातिब होंगे एज चीफ गेस्ट। उनके साथ साथ जैसा कि एहतशाम ने ज़िक्र किया, आदिल सलाहुद्दीन साहब के PSMIC की नुमाइंदगी कर रहे हैं, और प्रोफेसर गुलजार जलाल साहब हमारे साथ यहाँ पे बात करेंगे पाक चीन दोस्ती के हवाले से। मैं मुख्तसरन बताना चाहूँगा पहले तो चाइना विंडो के बारे में कि आप में से ज़्यादातर हमारे स्टूडेंट्स जानते होंगे कि चाइना विंडो बेसिकली एक चाइनीज़ कल्चरल एंड इंफॉर्मेशन सेंटर है। इसके क़याम का मकसद बुनियादी तौर पे पाक चीन दोस्ती में पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जानिब से अपना किरदार अदा करना था। हमें तकरीबन 4 साल हो गए इस सेंटर को कायम किए, और हमें कोविड की वजह से बहुत कम अरसा मिला। इस दौरान में 1,60,000 से ज़्यादा लोगों ने इस स्टेट ऑफ द आर्ट कल्चर सेंटर को विज़िट किया है। आप में से अगर जो नहीं आए, जिन्होंने सेंटर को विज़िट नहीं किया, वो भी आएँ और हमारे साथ न सिर्फ ये कि कल्चर को देखें चाइनीज़, बल्कि इंफॉर्मेशन भी वहाँ पे हम आपके साथ शेयर करें। बुनियादी तौर पे मौक़िफ़ ये था हमारा इन सेमिनार्स के मुनक़िद करने का कि पेशावर के स्टूडेंट्स को ख़ास तौर पे, चूँकि आप पढ़े लिखे तबका हैं और आपको पता होना चाहिए कि CPEC क्या है, पाक चीन दोस्ती का बुनियादी तौर पे फ़ायदा हमें क्या हो रहा है, और आने वाले दिनों में अगर CPEC आगे बढ़ता है, जब जिस तरह कनेक्टिविटी की बात करते हैं, तो ये क्या है, क्या सड़कें हमारी माशी और इक़्तिसादी तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकती हैं कि नहीं? अगर नहीं कर सकती तो फिर चीन के सदर शी जिनपिंग को ये ख्याल क्यों आया कि क्यों ना 150 मुल्कों को सड़क के रास्ते इकट्ठ मिलाया जाए, और फिर आप देखें कि किस तरह से दुनिया इक़्तिसादी मैदान में आगे बढ़ती है।
इस तरह उसके बाद फिर दूसरे मरहले, ये BRI की मैं बात कर रहा था, दूसरे मरहले में फिर CPEC आ जाता है कि CPEC बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की माशी तरक्की का एक मंसूबा है। अगर ये मंसूबा तरक्की करता है, अभी आदिल सलाहुद्दीन साहब आपसे बात भी करेंगे कि CPEC से खैबर पख्तूनख्वा को क्या फ़ायदा है। आप में से शायद किसी को भी ना मालूम हो, अगर मालूम भी होगा तो बहुत कम पता होगा कि CPEC खैबर पख्तूनख्वा के कौन से मंसूबे हैं और हमारी हुकूमत चीन के इस बड़े मंसूबे में क्या किरदार अदा कर रही है। एग्रीकल्चर की जब हम बात करते हैं तो चाइना ने एग्रीकल्चर में बहुत तरक्की की है, तो कम से कम आपको भी अंदाज़ा होगा कि आज हमारे पास कितनी ज़मीन है, कितनी ज़मीन से हम फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन नहीं फ़ायदा उठाया जा सका। तो क्या चाइना इस हवाले से हमारे साथ ताउन कर सकता है कि नहीं। मैं भी जावेद मरवर साहब से यही कह रहा था कि आप हमें बताएं, हमारे स्टूडेंट्स को बताएं कि क्या हम चीन से मांगना चाहते हैं, क्या चीन को करना चाहिए हमारे सूबे में एग्रीकल्चर के शोबे में। तो बुनियादी तौर पे ये मकसद था इन सेमिनार्स का। हम हर महीने एक सेमिनार किसी एक यूनिवर्सिटी में करेंगे और स्टूडेंट्स को, फैकल्टी मेंबर्स को ऑन बोर्ड लेंगे, उनको बताने की कोशिश करेंगे। आपके सवालात का अगर जो भी सवाल हों, जो भी मुकर्रर आएगा वो आपसे आखिर में आपसे सवालात ले सकता है। कोई भी सवाल आपके ज़हन में आए चाइना विंडो के बारे में, मैं हाजिर हूँ। इन सेमिनार्स के हवाले से अगर आप कोई पूछना चाहें तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। हमने एक छोटी सी, कल मैं चूँकि इस्लामाबाद में एक मीटिंग में था तो चाइनीज़ एम्बेसी में एक बहुत अच्छा प्रोग्राम था जिसमें एक वीडियो प्ले की गई। तो मेरी ख्वाहिश है कि वो वीडियो हम भी यहाँ पे प्ले करें और आपको दिखाएं कि बुनियादी तौर पे CPEC जो है वो किस किस्म का मंसूबा है, CPEC से क्या फ़वाइद हमें मिलेंगे। आइए एक वीडियो देखते हैं। Pakistan and China, two nations connected by mountains and rivers, are united by a bond that has withstood the test of time. With the dawn of independence in China, a new chapter began in the relationship between Pakistan and China, a friendship that would transcend borders and evolve into an unbreakable friendship. Over the years, this relationship has grown and flourished, encompassing strategic, economic, social, and developmental cooperation among many other sectors. From sharing of common interests to navigating through the complexities of the Cold War era, Pakistan and China stood side by side, their unwavering trust in each other never faltering. As the world faced economic challenges and critical global issues, the Pakistan-China friendship remained steadfast, serving as a pillar of confidence and support. Through changing governments, shifting leaderships, and the ebb and flow of global affairs, the warmth and goodwill between these two nations only deepened with time. Join us on a journey through history and the present as we explore the exceptional bond shared by Pakistan and China, a partnership founded on trust, mutual respect, and the pursuit of shared goals. This is the story of Pakistan and China, all-weather friends whose friendship knows no bounds. In the heart of Asia, two nations are important to the peace, stability, and development of the whole region. For decades, China and Pakistan have been known as Iron Brothers, sharing a history of trust, cooperation, and mutual support. 10 years ago, a visionary project was conceived, the China-Pakistan Economic Corridor, or CPEC. CPEC has breathed new life into Pakistan's economy, creating more than 236,000 direct jobs, generating $17.55 billion in revenue, and adding 8,000 megawatts of electricity. Beyond its borders, CPEC has laid the foundation for a connected region, fostering cooperation, understanding, and prosperity. With renewed determination, the CPEC grew stronger, attracting a total of $25.4 billion in direct Chinese investments and transforming Pakistan's infrastructure. As we celebrate 10 years of the China-Pakistan Economic Corridor, let's reflect on the incredible achievements. 510 kilometers of highways, 932 kilometers of roads,
8,000 megawatts of electricity, 886 kilometers of national call transmission network, along with 820 kilometers optic fiber cable and the first mass transit of Pakistan. As we conclude our journey through the enduring friendship between Pakistan and China, we are reminded of the tangible expressions of this bond. The Orange Line Metro, a testament to the Pak-China friendship, stands tall as a symbol of progress and cooperation, providing millions of passengers in Lahore with a convenient and comfortable commute. The Orange Line Metro embodies the spirit of partnership and mutual support that defines the relationship between Pakistan and China. As we witness the camaraderie among passengers from all walks of life, we are reminded that the Pak-China friendship is not merely about diplomacy and trade. It touches the lives of ordinary people, fostering friendship and understanding. Over the past decade, CPEC has injected an unprecedented momentum for development in Pakistan's economic history. It's now standing at a new starting point towards the new stage of high-quality development. Looking forward, we will improve the quality and efficiency of CPEC in all aspects, fully leverage its development potential, and build a demonstration project for the BRI high-quality development and a closer China-Pakistan community with a shared future in the new era. As you can see, this is hailed, the CPEC is hailed as a win-win model that works across all sectors of the economy and the society. And so, in this context, to talk about Pak-China friendship, I would invite Dr. Gulzar Jalal Saab, who will present a historical perspective of communication. Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Javed Marwat Saab, Secretary Agriculture, Government Khyber Pakhtunkhwa, Professor Dr. Osman Ghani, Director Armed Sciences, Honorable Amjad Aziz Malik, Administrator China Window, and Adil Saab, and dear students, welcome to all of you. Good morning. Pakhair Ale. We would like to, first of all, we are extremely grateful to Dr. Osman Ghani Saab and Armed Sciences provided this opportunity to share something, to communicate with each other, and to learn about the importance of communication. So we can begin that economy is considered as the bloodstream of any state. And communication is also considered as the bloodstream of any state. In the light of this statement, we can refer to the history, the historical perspective, and that's why the construction of Jarneli Sadak, GT Road, or Sher Shah Marg in India in 1533. And we are still using it, GT Road or Jarneli Sadak. In the same way, the introduction of railway system in British India in 1853. The laying of the transatlantic undersea cable in 1866. The opening of the Suez Canal in 1869. And the motorway project of Pakistan in 1990 and the CPEC project 2015. But we would like to see the vision of the leadership. इसके लिए आप शेरशाह सूरी रोड या GT रोड इसको देख लीजिए और रेलवे सिस्टम इन ब्रिटिश इंडिया. तो
شعر اس پہ میں نے ایک پیپر لکھا تھا، جرنیلی سڑک اور برٹش ریلوے سسٹم، حاکم اور محکوم تعبیریں. حاکم ایک نے ہمارے لیے بنایا تھا جرنیلی سڑک، شیر شاہ سوری واز آر اون. اینڈ what was the construction of railway system in British India? With your permission, I would like to share a few lines from a book, Rail Kahani by Raza Ali Abidi. جن لوگوں نے بی بی سی سنا ہو، جن لوگوں نے برٹش لنڈن سے جو نیوز یا ویوز یا جو آتے تھے، they must know رضا علی عابدی تقریباً 20 بکس انہوں نے لکھے ہیں، اور میں خود کئی دفعہ ملا ہوں ان سے بیکاز ہی از اے گریٹ رائٹر. تو انہوں نے کوئٹہ سے لے کے کراچی تک یہ ریلوے سسٹم ہے یا بامبئی تک، اس پہ لکھا ہے واٹ واز دا لاجک بیہائنڈ اٹ، یعنی وہ کیوں بنانا چاہتے ہیں ریلوے سے. ایک تو میں نے جرنیلی سڑک تو وہ تو اپنے لوگوں کے لیے وہ بھی آ جائے گا اس میں. انہوں نے لکھا ہے جسٹ فار یور کائنڈ اٹینشن، لندن میں یہ نعرہ بلند ہوا کہ امریکی کپاس کی فصل خراب ہو چلی ہے، اب لنکاشائر کے کپڑے کی صنعت کو دکن کی کپاس کی ضرورت ہے. دکن کی سیاہ مٹی سے اگنے والی سفید براق کپاس میں بلا کی کشش تھی. رانی گنج میں زمین کی نیچے کوئلے کی دولت دفن تھی. کمپنی مینز ایسٹ انڈیا کمپنی کے جہاز اپنا سارا کوئلہ برطانیہ سے لے کر چلتے تھے. کمپنی کی خواہش تھی کہ اسے ہندوستانی کوئلہ میسر ہو. یہ ریل کہانی میں لکھا گیا ہے. پھر بیکاز یو مسٹ نو دیٹ وی ور ان دا کلچز ایٹ دیٹ ٹائم، برٹش انڈیا، دا سلیو انڈینز. تو مفتوح اقوام کے وسائل لوٹ کر اہل انگلستان کے گھر دولت سے بھر گئے تھے. وہ چاہتے تھے کہ اچھا سا سود انٹرسٹ دے دیں اور قرض لے لیں. قرض تو وہ لوگ لیں گے جن کو ضرورت ہو، جن کو ضرورت نہ ہو تو وائی دے شوڈ ٹیک اٹ. انٹرسٹ لون. یو آر اسٹوڈنٹس آف آئی ایم سائنسز، یو مسٹ نو دیز تھنگس. ہم تو زیادہ نہیں جانتے. برطانیہ میں دولت زیادہ تھی اس لیے سود کم تھا. یہی منافع ذہن میں رکھ کر اہل انگلستان نے یک زبان ہو کر کہنا شروع کیا کہ ہندوستان میں ریل چلنا چاہیے. پھر انہوں نے اپنے انویسٹمنٹ کر دی اس پروجیکٹس میں. اینڈ یو نو دا پروجیکٹس، دا انویسٹمنٹ اینڈ دا پروجیکٹس. اور سی پیک از آلسو اے پروجیکٹ فار انویسٹمنٹ اینڈ کمیونیکیشن. سو دس از دا وائٹلٹی آف سی پیک and this is the vitality of communication and economy. 1865 میں انڈین ریلوے کے 50,000 حصہ دار تھے، 50,000 شیئر ہولڈرز. اس میں صرف 400 انڈین تھے، باقی سب انگریز تھے. آپ کو پتہ ہے کہ جب شیئر ہولڈرز ہو تو پھر انٹرسٹ کس کے پاس جاتا ہے یا پروفٹ کس کے پاس جاتا ہے. دیٹ واز دا سچویشن. اس لیے میں نے کہا تھا حاکم اور محکوم تعبیریں. جو the leaders with vision, the leader who think for the betterment, for the future of their nation, the country, پر وہ اس طرح سوچتے ہیں جس طرح ایک جرنیلی سڑک کا تھا اور جس طرح ریلوے سسٹم. تو 1853 میں دا ریلوے سسٹم واز انٹروڈیوسڈ. اور I just want to quote another quotation. ایک بک ہے Rudney, and according to Rudney, the name of the book is How Europe Underdeveloped Africa. How Europe Underdeveloped Africa. تو اسی لیے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جتنے روڈز بنتے تھے وہ ہمارے بیٹرمنٹ کے لیے نہیں تھے، یا ریلوے ٹریک یا جتنے بھی ڈیورنگ دا سلیوری، افریقہ اور انڈیا. اور صرف ایک سینٹینس ود یور پرمیشن کہ ہمیں تو یہ نہیں بتایا جاتا ہے
پاکستان اسٹڈی کی کتابوں میں یا باقی جو ہسٹری بکس ہے، لیکن میں نے آپ کو ہسٹری بتا دی کہ کسی بھی ایجوکیشن سسٹم میں جب 3 سبجیکٹس نہ ہو تو دیٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز اے ڈیزیزڈ کمیونٹی اور سوسائٹی. فلاسفی، ہسٹری اینڈ لٹریچر. اس لیے جب جتنی بھی روڈ جاتے تھے تو وہ بندرگاہوں کی طرف جاتے تھے اور بندرگاہ تاکہ لے جا سکے. دا ایکسپلائٹیشن آف آر ریسورسز ٹو دیئر اون کنٹری، اور اس کنٹری کو کیا کہتے تھے؟ مدر کنٹری. انگلینڈ واز کالڈ دا مدر کنٹری. تو یہ کیپنگ ان مائنڈ دیٹ تھنگس کہ اگر ہم ان تمام باتوں کو دیکھ لیں. پھر مائی اسٹوڈنٹ احتشام از ہیئر. A Passage to India is a novel. لیکن جتنی بھی یہ یورپ اور باقی کنٹریز کے درمیان جب ریلوے ٹریک when it was laid, تو it was celebrated by Whitman with the poem Passage to India 1870. تو جب اس طرح کی سی پیک جیسے منصوبے ہو، جب کمیونیکیشن کے سورسز ہو، جب ہمارے بیٹرمنٹ کے لیے جو پروجیکٹس ہو، تو وی سیلیبریٹ اٹ، بٹ اٹ شوڈ ناٹ بی ایٹ دا کاسٹ آف دا ایکسپلائٹیشن. دس از دا بیسک لاجک. اب ناؤ وی سے دیٹ پاکستان اینڈ چائنا دے آر آل ویدر friends. They are time tested friends. تو ان کے بارے میں یہ جو سی پیک ہے، اب سی پیک what is the logic behind سی پیک؟ احتشام جب میرا ٹائم ختم ہو then you should ask me. ٹھیک ہے، I will finish it. پاکستان کے سمندری سرحد سے چین. اب دیکھو، ایک تو I will request ڈائریکٹر صاحب is here, we are quite lucky that کہ سر میپ ریڈنگ اور جیوگرافی کے کچھ لیکچرز آپ ضرور ہر ایک سیکشن میں ہونے چاہیے، اس لیے کہ ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے، اس لیے ہم پڑھا نہیں ہم نے. جب تک ہمارے پاس میپ ریڈنگ نہ ہو وی کانٹ سے کہ اب وائی چائنا از انٹرسٹڈ 7 کوریڈورز. آئی کین شیئر آل دا نیمز اور کہاں کہاں ہو جاتے ہیں، آل دا ڈیٹیلز آر ہیئر. ان میں سے 7 میں سے صرف ایک ہے جو سی پیک ہے which links Gwadar and China with each other. اور وہ کیوں؟ let's take it. پاکستان کے سمندری سرحد سے چین کی بحری جہاز کو سری لنکا، now just listen، سری لنکا، سنگاپور، ویتنام اور تائیوان سے ہو کر چینی بندرگاہ تک پہنچنا پڑتا ہے، جو 9,850 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. کاشغر سے گوادر کا فاصلہ 2,940 کلومیٹرز ہے. Now you can differentiate why CPEC or why BRI. This is the logic behind BRI and this is the logic behind CPEC. اگر ہم سمجھے تو چین کی بنیادی ضرورت بحر ہند تک، انڈین اوشن. ہماری بدقسمتی ہے کہ اگر پاکستان اور انڈیا مل جائے اور یہ انڈین اوشن کو اسٹرانگ کرے پھر اپنی اہمیت کو یہ دیکھ لیں گے. بٹ وی ڈونٹ نو دا جیوگرافی، وی ڈونٹ نو میپ ریڈنگ، وی ڈونٹ نو دا ڈیٹیلس. دیٹس وائی ہماری لیڈرشپ کے پاس یہ بھی نہیں کہ یہ انڈین اوشن کا مقصد کیا ہے یا مطلب کیا ہے. سو چین کی بنیادی ضرورت بحر ہند تک سڑک اور ریل کے ذریعے رسائی اور بندرگاہ ہے. دیٹس وائی BRI بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، یعنی سی روٹس بھی یوز کریں گے چائنا اور سڑک. اور سب سے پہلے جو زیادہ آسان ہے وہ سڑک ہے، روڈ ہے. اس سے پھر پانی ہے جو لینڈ کمیونیکیشن جیسے ہم کہتے ہیں، اور میری ٹائم کمیونیکیشن اسے کہتے ہیں، اور پھر ایئر کمیونیکیشن. ایئر کمیونیکیشن بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، اس لیے لوگ جو ہے ہمیشہ سی پیک کے تحت $133 ارب پاکستان میں توانائی کی منصوبے میں چین کی طرف سے سرمائی. 133 ارب.
جبکہ انفراسٹرکچر کی مد میں $11 ارب خرچ کیے جا رہے ہیں. یہ دیز آر فیکٹس اینڈ فگرس, کیونکہ ہمیں وی مسٹ نو واٹ از سی پیک. یہ سی پیک اٹس اے پروجیکٹ فار دی کمیونیکیشنز اینڈ فار دا اکنامک ڈیولپمنٹ. گوادر کی بندرگاہ پر خرچہ $1 ارب ہے, تاکہ وہاں پہ زیادہ, بیکاز دیٹ ول بی اے ہب فرام دیئر. سو لینڈ کنیکٹیوٹی بیلٹ, BRI, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو. لینڈ کنیکٹیوٹی بیلٹ, میریٹائم کنیکٹیوٹی روڈ. اور اگر آپ لانگ اگو میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا, اسلم بیگ, جنرل اسلم بیگ, ہی از اے ویری شارپ رائٹر, اے اسکلڈ رائٹر. تو انہوں نے ایک آرٹیکل میں لکھا تھا کہ ایک دن رشین فارن منسٹر, ہی واز ڈسکسنگ دا تھنگز ود می, اور وہ آرٹیکل میرے پاس ہے بیکاز آئی ایم ٹاکنگ فرام دا آرٹیکل, کہ میں ایٹ ویکینڈ میں اپنے کمرے میں آ جاتا ہوں اور اس کے کہتے ہیں میرے پورے کمرے میں یہ میپس لگے ہوتے ہیں. اینڈ آئی ایم تھنکنگ کہ کس طرح ہاؤ وی کین اور وی ووڈ لائک ٹو ہیو ایکسیس ود دیز پلیسز. یہ 40 سال سے جو ہم عذاب میں ہیں نا, ون آف دا ریزن از دیٹ کہ رشیا کو پرابلم ہے, اور جن لوگوں کے پاس یہ سہولت ہے, اور اگر وہ ہم جسٹ لائک وی پاکستان ایز ویل, آر نیشن ایز ویل, اگر ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کر رہے ہیں تو یہ سب سے بڑی بدقسمتی ہے, یا دیر از اے لیک آف ویژن ان دا ویژن آف آر لیڈرشپ. لیکن دا ٹیچرز آر ہیئر, جو ہمارے یہ لوگ پالیسی میکرز, وی آر ہیئر, سو وی آر کوائٹ کانفیڈنٹ انشاءاللہ. جس طرح کام ہو رہا ہے, اب ملک صاحب آپ کو پتہ نہیں ہے, ان کی بھی ہے سیورل اسپیکٹس آف ہز پرسنالٹی. ہی از اے جرنلسٹ, انٹرنیشنل کمنٹریٹرز. ریسنٹلی ان کو پریزیڈنشل ایوارڈ ملا ہے, ہم ان کو کئی دفعہ مبارکباد دے بھی دیتے ہیں, آج عام سائنسز میں ان کو مبارکباد دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ سو وی آر گریٹفل ٹو ہیم کہ وہ اس طرح کی وہ کرتے ہیں, ارینج کرتے ہیں, اور ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں اپرچونیٹیز آپ کو, تاکہ ہم ایجوکیٹ کر سکیں ایک دوسرے کو یا اپنے آپ کو. Thank you, Dr. Gulzar Saab, for sort of summarizing the essence of the project and touching upon a little bit of the history of colonialism and literature and history of communication with it. Thank you, sir, because he did that because that's where he's coming from, that's his area. And so that, I mean, that sets the context for our next speaker, because where he's coming from is education and academia and scholarship. Being a pure academic and scholar, I would without any further delay invite Dr. Usman Ghani Saab to talk about Pak-China education cooperation or academic cooperation. Dr. Saab. Bismillahirrahmanirrahim. I would like to thank the Honorable Secretary Agriculture Javed Marwat Saab, Janab Gulzar Jalal Saab, Professor at Edwards College, Janab Amjad Aziz Malik Saab, اور عادل صاحب, CEO KPS MIC, for sparing time and gracing the occasion. We are delighted to have you here today, sir. It's always an honor and it's always a pleasure to have you at Time Sciences. Thoda sa main, before going to my formal presentation, ایک اناؤنسمنٹ میں کرنا چاہ رہا تھا کہ ابھی مجھے عادل صاحب نے, بلکہ لاسٹ ٹائم بھی جب ہم ملے تھے تو انہوں نے مجھے آفر کیا تھا کہ جی آئم سائنسز کے اسٹوڈنٹس کو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو رشکئی کا انڈسٹریل اسٹیٹ ہے, ہمارا جو اسپیشل اکنامک زون ہے, اس کا ایک وزٹ کرا دیں. تو میرے خیال میں جو آج کی کلاس بیٹھی ہوئی ہے ان کو ہم انشاءاللہ کمنگ ویک میں آپ کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے ویل انشاءاللہ برنگ دیم ٹو دا رشکئی اکنامک زون, اور وہاں پہ آپ ان کو بریف کریں کہ اور امجد ملک صاحب بھی بہت عرصے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ان کو چائنا ونڈو بھی لے کے آ جائیں. اٹس اے بیوٹیفل پلیس. چائنا ونڈو میں انہوں نے بالکل ایک چائنیز کلچر ریپلیکیٹ کیا ہوا ہے, بہت ایفرٹ کی ہے, اور بہت خوبصورت پیاری جگہ, بین دیئر ملٹیپل ٹائمس.
تو انشاءاللہ ایک وزٹ ہم وہاں کا بھی رکھتے ہیں کہ آپ کو چائنا ونڈو دکھائیں, وہاں پہ جو چائنیز کلچر سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں انہوں نے رکھی ہیں, ڈسپلے کی ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ سر وی ول بی کمنگ دیر آلسو, تو ہم وہاں پہ بھی آئیں گے. جو آپ نے پہلی ویڈیو دیکھی اس میں اکنامک اور سوشو اکنامک چیزوں کے اوپر بڑی آپ کے ساتھ فگرز شیئر کی گئی کہ جی کتنے ہمارے روڈز بنے ہیں, کتنے ہماری میگا واٹ الیکٹریسٹی ہم نے پروڈیوس کی ہے, بہت ساری چیزیں آپ نے دیکھی. میں ایکڈیمک کولابریشن کے اوپر بات کروں گا جو سی پیک کنسورشیم آف یونیورسٹیز کے اندر ہوئی ہیں پچھلے 4-5 سال میں. بہت ساری چیزیں ہم نے شروع کی تھی اینڈ وی اسٹارٹڈ ملٹیپل تھنگس بٹ دین کووڈ ٹک اوور. اینڈ بیکاز آف دا کووڈ ہماری بہت ساری انیشیٹیوز کو کافی دھچکا چلا اینڈ وی ناٹ بین ایبل ٹو ٹیک گین دا مومنٹم اگین. دوبارہ ہم نے وہ مومنٹم گین نہیں کیا. آئی تھنک دیر لاٹ آف ورک نیڈ ٹو بی ڈن. ہم نے بھی کافی ساری کولابریشن شروع کی تھی جو کووڈ کی وجہ سے ڈسٹرپٹ ہوئی, بٹ وی آر ٹرائنگ ان شاء اللہ کہ اس کو ہم دوبارہ کنٹینیو کریں. تو ہمارا جو ایک ایکڈیمک کولابریشن ہے جو سی پیک کنسورشیم ہے, جو سی پیک کنسورشیم تھا یہ بزنس سکولز آف جو سی پیک کے اندر تھے چائنا اور پاکستان کی, یہ 2017 میں بنا تھا. یہ تو اسکیم آف پریزنٹیشن آئی اسکپ دس. یہ 2017 میں جو چائنا کی ہائر ایجوکیشن کمیشن, اب پاکستان کی جو HEC تھی اور جو چائنا کی ایسوسیشن آف ہائر ایجوکیشن تھی, ان دونوں نے مل کے 2017 میں سی پیک کنسورشیم آف بزنس اسکول کی بنیاد رکھی. اور اس میں سے 9 اسٹیم چائنیز یونیورسٹیز اینڈ 10 پاکستانیز یونیورسٹیز اینڈ بزنس اسکولس تھی. چائنا میں کچھ ایک اس کو C9 بھی کہتے ہیں اور ملٹیپل گروپس آف اسٹیمز یونیورسٹیز ہیں. تو ان کی جو ٹاپ یونیورسٹیز تھی جس میں فوڈان تھا, شنگخوا تھی, جیجیانگ تھی, پیکنگ یونیورسٹی تھی, یہ سارے اس میں, شنگھائی یونیورسٹی اس میں شامل تھے پاکستان کی طرف سے. اور اس کا جو آبجیکٹیوز جو تھے اس کا کہ جی ایکڈیمک لنکیجز اور کولابریشنز ہو, کیپیسٹی بلڈنگ of Pakistani universities, replicating the Chinese model of business and economic development in Pakistan, and support the objectives of the CPEC strategic plan. So these were the 4 major objectives of this consortium. جو انیشیل پارٹنرز تھے پاکستان کی طرف سے, جو ابھی میں نے کہا کہ جو 10 تھے اس میں we were the only one from the KP. IM Sciences جو تھا اس کا پائنیئرنگ پارٹنر تھا, اور اس میں ہم نے ایک اسلام آباد میں ہم نے ایک کانفرنس کی جہاں پہ چائنیز یونیورسٹیز آئی. اینڈ دین اگین another one was organized in China where I represented IM Sciences and I went there and I will tell you what I did there. So it was an honor for IM Sciences to be amongst those few universities جو اس کنسورشیم کا حصہ بنا. Later on this consortium was expanded اور 2017 میں آپ نے دیکھا کہ 19 تھی, پھر 2019 میں چائنا کی 19 اور ہماری 36 یونیورسٹیز اس میں آ گئی ہیں. پھر 2021 میں چائنا کی 22 اور ہماری 63, اور جو 2022 میں چائنا کی 28 اور پاکستان کی 83 یونیورسٹیز اس کنسورشیم کا حصہ بنی. سو اٹ ایکسپینڈیڈ لائک اینی تھنگ, اور اس میں کافی 3-4 سالوں میں ایکسپینشن ہوئی. اچھا, اس میں یہ کچھ چیزیں انٹرسٹنگ ہے. آپ یہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم نے ان سالوں میں کیا کیا, بٹ دیر ور لاٹ آف ایکٹیویٹیز اینڈ لاٹ آف اچیومنٹس وچ ہیپن ڈیورنگ دیٹ ٹائم. 325 MOUs have been signed since 2017. تو اگر آپ دیکھیں تو تقریباً 5-6 سال میں کووڈ کو اگر آپ نکال لیں گے تو آلموسٹ 3-4 سال رہ جاتے ہیں. ہماری 325 MOUs ہوئی. تقریباً 581 اسکالرشپس جو ہے وہ ہماری پاکستانی اسکالرز نے اویل کی انڈر دا سی پیک. 455 فیکلٹی ایکسچینجز ہوئی جس میں موسٹلی ہمارے لوگ چائنا گئے, اور ٹو اینڈ فرو جو چائنا اور پاکستان سے جو وزٹس ہوئی ایکڈیمکس کی وہ تقریباً 1053 لوگ جو ہے وہ اس میں آئے اور گئے. اچھا, اس میں ٹریننگز جو تھی چائنیز یونیورسٹیز کے ساتھ تقریباً 113 ٹریننگز آرگنائز ہوئی, اور جو پرسنز جو ہے وہ چائنیز لینگویج کا بھی ایک بڑا ایک کریز آیا, اور اس میں تقریباً 19,000 لوگوں نے چائنیز لینگویج جو ہے وہ سیکھی. اس میں جوائنٹ ریسرچ پروجیکٹس اور کانفرنسز جو ہوئی تقریباً 290 کانفرنسز اینڈ سیمینارز اینڈ ورک شاپس ور آرگنائزڈ. چائنا سے ہم نے 260 ریسرچ گرانٹس جیتی جو مختلف ایریاز پہ ملی. پبلیکیشنز جو ہماری آتھرز نے چائنیز آتھرز کے ساتھ جس میں چائنیز کو آتھرز تھے اور ہمارے لوگ پرنسپل آتھرز تھے, وہ تقریباً 2385 ہم نے
पब्लिकेशंस की उन सालों में, जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो हमने 20 किए और जॉइंट कॉन्फ्रेंसेस जो यूनिवर्सिटीज़ ने ऑर्गेनाइज की तो 14. सो दैट्स अ सब्सटेंशियल नंबर. इसके अलावा जो थी पाकिस्तान के हर कैपिटल के अंदर जो सूबे हमारे हैं उनके अंदर और जो हमारा गिलगित था उसके अंदर एक एक चाइना स्टडी सेंटर बना, और हमारा जो स्टडी सेंटर बना वो यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में एक चाइना स्टडी सेंटर भी जो है वो बना. प्लान इनिशिएटिव्स थी इसमें, एक तो अभी प्लान नहीं रही, ये ऑलरेडी पिछले दिनों इस्लामाबाद में इसकी ऑलरेडी इफ्तिताह भी इसका हो गया है. जो पाक चाइना जॉइंट रिसर्च सेंटर ऑन अर्थ साइंसेस था, इसकी इनॉग्रेशन भी पिछले महीने इस्लामाबाद में हो गई है. और एक चाइना पाकिस्तान हायर एजुकेशन रिसर्च इंस्टीट्यूट ये भी बनना है. सो दीज आर गोइंग टू बी टू मेजर एक्टिविटीज अंडर दिस. IM Sciences ने क्या किया इस कंसोर्शियम के अंदर रहते हुए? IM Sciences signed an MOU with Zhejiang University, one of the top 5 Chinese universities, enabling students participation in innovation and entrepreneurship summer program. Zhejiang चाइना की टॉप 5 में आती है. There are about 3,000 universities in China and Zhejiang is among the top 5. So you can imagine, और Zhejiang University बिल्कुल एक शहर है, and you can see the photograph of this campus. It's a state-of-the-art, brilliant campus. I was invited by this universities and when I visited Fudan under this consortium, and I signed an MOU with them. Every year they have a program which is called Innovation and Entrepreneurship Summer Program. They invite 30 participants from all over the world. I was able to secure 5 seats from IM Sciences out of those 30. And उसमें से हमने 3 साल हमारे बच्चे गए. देन कोविड बीच में आ गया. जब मैं गया तो उसमें 3 साल मुसलसल हमारे 5 स्टूडेंट्स वहाँ पे गए एंड दे पार्टिसिपेटेड देयर. चाइनीज़ रियलाइज लेटर ऑन के 5 for IM Sciences is too much, because if for the world it is 30, so how can it be 5 for IM Sciences? तो फिर हमने म्यूचुअली एग्रीमेंट के साथ इसको 3 कर दिया, बिकॉज दे थॉट कि जी बाकी तो 3 हमारे पास है, लेकिन अब जो कोविड के बाद इसमें भी एक ब्रेक आ गया है, ये प्रोग्राम अभी डिसकंटिन्यूड है, बट होपफुली इंशाल्लाह सून वी होप कि ये कंटिन्यू रहेगा. सो वर्किंग विद अ यूनिवर्सिटी लाइक Zhejiang, it's really an honor to work with the top 5 universities of China. Among these CPEC SEZs, Rashakai SEZ is the leading and premier CPEC SEZ among all. It has a strategic location, abundant resources, labor forces, huge market potential. It's poised to not only create employment opportunities and income for our people, but will also enhance the competitiveness and productivity of our existing industries. We are also aware that CPAC is not without challenges. A few of the challenges Gulzar Saab highlighted. So we face several issues like security risks, environmental concerns, procedural issues. We have a lot of procedural issues and embargoes, in fact. We are unfortunately not very flexible with out-of-box thinking or with new innovative ideas, and inconsistent policies at our end as well. We, however, need to work hard along with the Chinese to address these issues and ensure that CPAC benefits all segments of our society and all regions of our country, particularly our province. We also need to seize the opportunities the CPAC offers us to upgrade our industries, diversify our exports, enhance our innovation capacity, and improve our governance. Somebody very rightly said, okay, it gives you an opportunity. Now it depends on us how well prepared we are to grasp this opportunity. अगर हम अपने आप को साथ साथ equip नहीं करेंगे knowledge से, technology से, अपने आप को with the changes happening around us, we would skip this opportunity, and we cannot afford to do that, in fact. So we need to learn from China's experience and best practices in economic development and industrialization. We need to build a strong partnership with China based on mutual trust. This is very important, and in trust and respect. So it is not Hakim and Mehkum wala concept, it's a mutual trust. This is very important, rightly pointed out with Professor Gulzar Saab. We strongly believe that CPAC will bring more benefits to the people of Khyber Pakhtunkhwa in terms of employment and economic and social prosperity. Finally, to close, I would invite our chief guest, Javed Marwat Saab, Secretary Agriculture, Khyber Pakhtunkhwa, for his closing remarks. एक तो
I don't believe in lecture sort of a thing. Let it be very clear and clear. मैं जहाँ भी जाता हूँ अपने कलीग से मेरी एक ही वो होती है, let it be interactive, participative, because you are more current, you are more knowledgeable, you are more fresh, and we वैसे इस तरफ खड़े लोग want to listen you people. Plato, जिसका उर्दू तर्जुमा हमने अफलातून किया है, when he used to talk to their ग्रीक सिटी स्टेट में इसी तरह की थिएटर्स में जाके वो डिस्कस किया करता था, तो वो कहता है कि मुझे मेरे वालिद कहते हैं कि प्लेटो, आपकी जो जनरेशन है ये बड़ी बदतमीज़ और बदअहद हो गई है. 6-7 BC पहले की मैं बात कर रहा हूँ. So therefrom you can very well realize कि जो जनरेशन गैप होती है ये हमेशा से रही है. Coming straight to the CPAC, opportunity, opportunity, opportunity. No. CPAC is a challenge. At the cost of repetition, let me repeat it. It is a challenge. Now it depends कि हम इसे किस तरह से अपॉर्चुनिटी में चेंज करते हैं. मलिक साहब, अगर मैं गलत नहीं हूँ, आपने गालिबन सेकेंड फेज की बात की है, बट वी डिडंट अटर अ सिंगल वर्ड अबाउट द फर्स्ट फेज, कि फर्स्ट फेज में क्या हुआ, उसके लेसन्स लर्न क्या हैं, ये बताने की ज़रूरत थी. आज ये समझाने की ज़रूरत थी जो फर्स्ट फेज गुजरा है उस पर हम पे क्या गुजरी, उसे हमने अपॉर्चुनिटी में चेंज किया या वो चैलेंज ही रहा, जिसकी पॉलिटिकल कॉनोटेशंस भी हैं, जिसकी जियो स्ट्रेटेजिक कॉनोटेशंस भी हैं, जिसकी सोशल कॉनोटेशंस भी हैं, जिसकी डिफरेंट एंगल्स हैं. देखना चाहिए जहाँ पे ये आपके पास अपॉर्चुनिटी, वहाँ पे आपके चैलेंज के तौर पे भी आता है. कम्युनिकेशन को अगर हम देख लेते हैं, यहाँ पे कॉलोनियलिज्म की बात हुई. Sir, forgive me for that. I'm a less knowledgeable person and less related to books anymore because of जब हम यहाँ से उठते हैं और चले जाते हैं. We are living in the age of neo-colonialism. And what is neo-colonialism? आपकी इकोनॉमीज को कंट्रोल किया जाता है. अगर देखा जाए, मेरी इकोनॉमी कंट्रोल्ड है या नहीं है? I'm being dictated by a team of 4 persons in the shape of IMF, जो कि आके बैठ जाती है और 25 करोड़ लोगों की फेट की बात करती है कि भाई आपने करना क्या है, आपने किस तरह करना है, किस चीज़ को कितना महंगा करना है, किस चीज़ को कितना करना है, ये बताने की ज़रूरत है हमें इनको. एंड हाउ वी आर गोइंग टू एड्रेस एंड रीड्रेस दीज फैक्टर्स एंड दीज इश्यूज इन कमिंग डेज. इट्स यू कि आपने इन चीज़ों को इस तरह से देखना है. बेटा, कहने का जो मेरा यहाँ पे बेसिकली मकसद था, डू डेवलप क्रिटिकल थिंकिंग, डू डेवलप क्रिटिकल थिंकिंग. Amjad Aziz Malik is a friend, is a moving spirit, believe you me. इनसे हमने जितना सीखा, इनकी जो सर्विसेज है, मेरे ख्याल में उस पर एक अलग प्रोग्राम हो सकता है और होना भी चाहिए कि एक शख्स जब निकलता है और चलता है और जिस तरह से उन्होंने स्पोर्ट्स में, सोशल सेक्टर्स में, दूसरे ममालिक के साथ वो जो मास टू मास एंड पब्लिक जो कांटेक्ट है, उसमें इनका जो एक रोल रहा है. हेड्स ऑफ टू अमजद अजीज़ मलिक एंड लेट्स हैव a बिग अप्लॉज फॉर हिम. मैं सिर्फ केबी के लिए फिगर आपसे शेयर करता हूँ. 34 बिलियन की गंदम हर साल हम मंगवाते हैं. बल्कि लेट मी रीफ्रेज इट, मुझे सही करने दे. 34 बिलियन की गंदम नहीं है, वीट नहीं. 34 बिलियन की हम सिर्फ सब्सिडी गंदम में देते हैं, वीट में. 34 बिलियन की जो ओरिजिनल उसकी कॉस्ट है, दैट्स 75 टाइम, मल्टीप्लाइड बाय 75 टाइम्स. लाइकवाइज आप शुगर देखें, पल्सेस देखें, लेंटल्स देखें, एंड देन ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन. Have you ever thought how to catch this gap? No.
ग्लोबल हंगर इंडेक्स में अगर हम आज अपने आप को कहीं पे देखते हैं, दैट्स 129th नंबर पाकिस्तान, वेरी अनफॉर्चुनेट. विद इन आवर ओन कंट्री 37% are faced with severe food shortage, food crisis. ये उस ज़री मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ जिसमें हम अपने बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते थक गए हैं, लेकिन फैक्चुअल पोजीशन ये है. लेट दिस ऑर्डर बी रिवर्स्ड, कि भाई ये रिवर्स ऑर्डर में होना चाहिए. ये हमारी सिचुएशन है. और कहने को मेरे पास इस वक्त केपी में 11 लाख एकड़ ज़मीन ऐसी पड़ी है जिसे हम कल्चरेबल वेस्ट लैंड कहते हैं, जिस पे कुछ उगाया जा सकता है, जिस पे कुछ बोया जा सकता है, जिससे कुछ प्रोड्यूस किया जा सकता है, फिर उसकी वैल्यू एडिशन की जा सकती है. और जब इसे हमने क्वांटिफाई करने की एक हम्बल सी कोशिश की, तो ये कोई 33 बिलियन की पर एनम की वो थी कि ये मुझे फ़ायदा दे सकती है अगर हम इसे ट्रांसलेट कर लें रियल टर्म्स के, जाके हम इसको. अनफॉर्चुनेट सारी दुनिया में जो एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स होते हैं वो जाके फिर ज़मीनों की तरफ लौटते हैं. मेरे यहाँ क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर ग्रेजुएट लाइन में लग के नौकरी की तलाश में होता है. फॉर गॉड सेक. सर ने बड़ी प्यारी बात की, डॉक्टर उस्मान ने, कि यहाँ पे जो हमारे लिंकेजेस हैं एकेडेमिया के, इंस्टीट्यूशंस के, और फिर प्रैक्टिकली जब आप इंडस्ट्रीज़ को देखते हैं, दैट्स ज़ीरो. पता है वजह क्या है? ज़रा सोचें इस पे भी. वजह यह है कि एकेडेमिया मुझे ट्रस्ट नहीं करती, और खैर से मेरी भी यही हालत है आपके बारे में, सॉरी. लेकिन जो पोजीशन है, एक एक्सपोजर विजिट से कुछ नहीं बनेगा. लेट इट बी अ कंटिन्यूड एंड इंस्टीट्यूशनल फिनोमेना इन इंस्टीट्यूशनल प्रोसेस, कि आप उनको लेके जाएं, उनको दिखाएं कि वहाँ पे ये काम हो रहे हैं इस तरह से. हमने एक हम्बल सी कोशिश की व्हेन आई वाज सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज इन 2022. हमारे यहाँ स्किल्ड लेबर बहुत है, लेकिन वो अनस्किल्ड की कैटेगरी में बाहर जाता है. इस वक्त जो रह सके हम अपना वो करते हैं ना, ये बाहर न पैसे रोड़ी हो अगर आ रवाना दस हो, तो वही वो क्या कहते हैं उसको, रेमिटेंसेस. थैंक यू बच्चे. ठीक है, रेमिटेंसेस हैं. रेमिटेंसेस हमारी मजबूरी आ रहे हैं, इंग्लिश में उसे बाय डिफ़ॉल्ट कहते हैं. उनके पास कोई दूसरा चारा नहीं है. वहाँ पे कमाने वाला सिवाय पाकिस्तान भेजने की दूसरा काम कर ही नहीं सकता. जो थोड़े आर्टिकुलेटेड हैं हमारी तरह जानते हैं कि उसके कहाँ पार करना है. अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, इंशाल्लाह आप देख लें, वहाँ से सिंगल पेनी भी आपको नहीं आ रही. सबसे ज़्यादा मेरी यूएई से आ रही है. सबसे ज़्यादा मेरे वो लोग भेज रहे हैं जिनका कोई वली वारिस नहीं है, जिनको एक आप पराई माँ की तरह अपने एयरपोर्ट्स पे और दूसरी जगहों पे जाके ट्रीट करते हैं. ये चीज़ें देखने की हैं. ये पॉलिसी के लिए एक बहुत बड़े क्वेश्चंस हैं. जो मेरा सबसे ज़्यादा रेमिटेंस मुझे देने वाला है इन बिलियंस, इन टर्म्स ऑफ आई मीन डॉलर्स, इन बिलियंस, मुझे बताएं कि उसके साथ हम ट्रीटमेंट क्या कर रहे हैं. हैव वी एवर थॉट कि पॉलिसी लेवल पे ये बंदा जब आएगा तो उसे हमने ग्रीन चैनल और एक फैसिलिटेटेड रास्ते से जाके उनको वो करना होगा. सॉरी, प्रोफेसर साहब ने जो बात की थी, सर मेरे ख्याल में मैं डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि किसी दिन एक दूसरा सेशन रखें. हाकिम और महकूम वाली कहानी अब ख़त्म होनी चाहिए. एक लेसन लर्न होना चाहिए कि वे बैक इन 1890 एंड 1901 कलकत्ता से रेल बिछाना शुरू किया और जाके उसे तुरखम पे. केपी में आज आग देख लें. मुझे नहीं पता कि आपकी जनरेशन ने कभी उस ट्रैक को देखा भी होगा, सिर्फ किससे कहानियां सुनी होंगी. 32 टनल्स एग्जैक्ट आज से 110 ईयर्स पहले उन्होंने यहाँ से करके वहाँ तक लेके गए. भले वो हाकिम था, लेकिन आप मेरे भी तो हाकिम हैं. हम भी तो अपनी जगह पे छोटे छोटे हाकिम हैं. हमने क्या किया? चलो उनसे बात, मतलब वो विन विन वाली सिचुएशन की हम बात नहीं करते. लेट इट बी अ डेविल्स एडवोकेसी. हम उसे मेंटेन भी नहीं कर पाए जो एक स्ट्रेटेजिक एसेट था. अब सोच रहे हैं कि भाई हमने वो ML1 वाली बात मलिक आपने की या सर आपने की आएगी. इश्ता शहरा न लाड़ो, सद ML1 खबर अकेले गए. और ऐसा ना हो सर आपकी बात को आगे लेके चलते हुए कि आज से एग्जैक्ट 100 साल बाद जब हम ना होंगे, हमारे निशान भी नहीं होंगे और रिकॉर्ड भी नहीं होगा, यहाँ पे
प्रोफेसर गुलजार खड़े होकर कहे कि भाई वो भी हाकिम और महकूम वाली कहानी थी, नहीं होनी चाहिए। लेट इट बी अ डिफरेंट फिनोमेना, हमें उस तरह से इन चीज़ों को देखना चाहिए। फूड सिक्योरिटी की बात हो रही थी, ये एक कैथारसिस था, एक ऐसा व्यू था जो मैं चाहता था कि आप लोगों से शेयर करूं। नाउ कमिंग टू पॉइंट एंड लेट मी कंक्लूड इट इन अ सेंस। आपके जो अरेंजमेंट्स हुई अंडर द बैनर ऑफ SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, उसमें कुछ चीज़ें राइट डायरेक्शन में चलना शुरू हुई हैं, एंड वी आर क्वाइट कॉन्फिडेंट कि हम उसको आगे लेके चलेंगे भी। मुझे नहीं पता चाइना मेरे बारे में क्या सोचते हैं, मुझे नहीं पता CPEC मेरे बारे में क्या सोचते हैं, बिलीव यू मी। मैं डेफिनेटली इंटरेस्टेड हूँ, बट दैट इज अ टर्शरी और सेकेंडरी फैक्टर फॉर मी। प्राइमरीली मुझे देखना चाहिए कि मैंने कितनी तैयारी की है और मैं CPEC का और इस अपॉर्चुनिटी, इस चैलेंज को किस तरह से ले रहा हूँ। है किसी के पास जवाब? बस एहतराम निश्चित न एकेडेमिया के पास है, न पॉलिसी मेकर्स के पास है, और न उन रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स के पास है जो सारे फिनोमेना में इन्वॉल्व हैं। कहने की हद तक डेफिनेटली है, फिजिबिलिटीज़ भी हैं, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, एंड होना चाहिए एज अ विश लिस्ट, हैज़ ऑलवेज बीन अ विश लिस्ट। हम कर क्या पाएंगे, बट वी आर डिटर्मिन्ड टू डू एंड गेट इट डन, अंडर दीज अरेंजमेंट्स। भारत, विद दीज मिले जुले सॉर्ट ऑफ and stray views. I'm really indebted and thankful, sir, to you, to your institution, to your team, and Malik Sahib, above all to you. We are at the end. I would invite the director, Professor Dr. Usman Ghani Saab, to come forward so that we could distribute the souvenirs among the guests.